Kapitang Inteng! Nagadumot gayam to inluto mamasida. Tuyan. Wan, ado ngamin tinagorder iti paklans. Tulungan naktukit di amang isupot inton madamdama Pengay. Anya manan. Ilakom dagitoy. Wun ko na lang arudan, apay aya. Ngilngilawon may. Kurang ngamin ti kalub, iso akastanan. Nay. Ay. Ew. Yaks. Nagadukat asa umon. Sapay kasangsangom tamakan nga isagsaganak. Amangan numakatayam. Kita mit tuyan. Uray san asikatimangan. Sigurado may analinays dagiti lut-lutom. Ay na nagadukat asa umaon. Sana balay, tasaan mat asikatimangan kadagita. Usay, adto yun ti order mo. Nagyamanak na natuyang. Naimbaglangan tayong deliver yu adagaws. Ay, jak may isa parte agaway. Tado ti pasahero sa nakapila. Awan na nyaman na. Itad kung ti bayad na tamang malipatak itong madamdama. Ay, thank you, kusay. Anya day talakaw na natuyang. Paklans, kwaraw. Dapay ka din na batay, tagatanga kaon. Nadapay talaw. Anya ti kayat mo asidaan, adobo with pakbag, adobo with tortang talong, no fried chicken with pansay. Day ta adobo with pakbat ti kayat kao. Okay. Atoy. Ayun kayam, ang mga nukayat mo manin ti agorder iti kaninyo inton bigat, taumay ko manin i-deliver. Ay wana, agurdurak manay nana. Ang fried chicken with pansit mat inton bigat. Sigay, sika nga iko say. May samot kanyak na. Kas itisigaw. Maribanang! Maray, adda ka dita. Nay, si kamot gaya ang marituyang. Ay, pasensya ka no pinagururay ka. Ay, nagsalapayak ngamin itilikod ti balay itay. Iso asaan ka nakita adagos. Nay, dahita ka dito order ko apak lunch. Wun maray, dua apaklans ti order ma. Saan ka day? Ay, huwan maray. Sagaysa kami kaniinteng. Ay, adu ngamin ti pakakumikumak. Iso asan kon anasang o tinagluto. Hustumot kit di amaray. Tapno adda customer ka. Ay, kat, wen maray. Agurderak tumanan iti pangaldawan mi kan ni Enteng inton bigat. Tay fried chicken with pansit meten Domanan maray. Ay, syempre maray. I-deliver mo tumanan iti kastoy nga oras inton bigat. Dahito gayam ti bayad kaw. Ay, thank you maray. Adto ti order mo. Marikwanang! Maray! Apay! Ay, umay ko la i-deliver to'y paklans nga order mo, maray. Eksakto, Maray. Mabisina ko. Ay, awan mat gayam aramidam, ngam apay nga agorder ka pa ilaang iti paklans. Masadutak ngamin nga agluto, Maray. Kan may sa, nasayaat mo't agorderakkan ka. Isupay mo't akitam. Ay, wun mat kit di amaray. Ato yan order mo. Ay na, thank you, Marituyang Ay, anya ngay manantimino inton bigat. Agorderak kumamanan. Kas iti sigod lata, amaray. Adupay nga mintistak ko a karne ti manok. Sige nga, Rod. Adobo with tortang talong. Inton bigat, ti order ko. Apay nga awan ti makan dito kaldero. Apay, di mo makita day tapak lunch di talam saan. Nangalam iti dayta, dungaw. Ay, ginatang ko ni Marituyang. Adu nga minti pa ka kumikumak. Saan ko amasango ti agluto? Iso anagorder aklatan iti makan. Kastaya? Wen iso nga ano sampay. Sana balay, tanaimas matiluto ni Marituyang. Uray na imas. Ngam sigurado ka, analinis dati amakan. Na
Anyat kayat mo asawan. Ang mga nunarog iti danong nga inusar ni Marituyang. Wino saan? Ang mga nagdiswan tingilaw. Ah. Sa pa'y nagado tingilaw, iti balada. Ay, saan mo't siguro? Naimas mo't jay kinan ko itay. Nabsugak pa'y nga rod. Gaputa ado tiing karga ni Marituyang. Ay, badaong ayan jay mantika anang ipritwak iti fried chicken iti kalmaan. Kargak di tadaan na kaldiraw. Apay, isumanan ti pagpritaw. Sa apay naglanguyan dagiti ngilaw, idi kalman. Tadi mo magkinaliban. Anya kuma, sayang dayjay. Sapay nagado. Saanan na hiltay no ipapilit mo nga usarin dayjay. Anya nga min ayati problema kat saan mo't asikati mangan. Kas kanayon ko nga ibagaking ka. Uray saan na si katimangan. Nalinis lat ako mati usarim nga glutaw. Saan la day tatubom ti pampanunutan. Kas kalakalaingan ngagsasaw. May ranranod kamot iti tubok kadag iti paklans alako. Ay di mo ipapilit ti kayat mo. Sukatam ti mantika pang pritom kadag ita fried chicken. Di mo kutkutsenan dagita naglangoyan tingilaw. Kas kada ipes dita. San mabalain? Sayang no ibulang ka. Mabalin pa'y dayjay. Ay na, ay! Dakkel gayam ti tubok iti paklans alakaw. Dakkel ngam kasano mo dagiti customer mo nga Mano ayati ka sa pulam ba daong tapno agsardeng ka sumanaaw? Ay san ko akasapulan day ta akwarta tuya. Ano saklangan na, ti agtrabaho ijay bangkag ta. Nagado ka ng arte mo. Yak amuking ka tuya. Ay di mo urayan nga dati mangireklamo king ka. Ay na, saan to mapasamak day ta? Ay di kalam mo Mapankakit din ijay bangkag mo. Tainak mo't agi-deliver ka dagiti lakaw. Nay, anyat na pasamakan ka, Chay. Tagkalingatan ka. Ay, agawin ako may biyayit. Nagsakit di dyan kaw. Anay kaw. Ay, Kaya da mo siyar dito paradaan. ay, nakababain. Ado di tao eh. Ay, jayak langan balay. Pagkit-kitan pa lang ti tricycle kaw. Pimana mo ni Chip Koraw. Ano nga ta? Kailangan na si Makiti dyan na. Tinga tapaklans nga in-order mi kanina na tuyang. Kat, kumusta kan, Kwarog? Saanin ang nasakit ti tiyan mo? Ay, anda pa'y basit antay. Pasensya kayo na. Tadito'y balayo ti nagdiritsuak. Saan ko ngaminan na maanusan ti sakit ti tiyan kaw. Iso ang nagdiritsuakon di tao eh. Awan anyaman na, Kwarog. Amangan mat no kumporme ti kinkinan mo. Inna pa oy, fried chicken kan pansit lang matikinan ka wantay. Ay, amang ano day ti makagapa, wasim makit ti tiyan kaw. Ay, amangan no adda pa'y sa bali akinan mo. Awanan tay. Day lang paklan siya lako ni nana tuyang tikinan kaw. Na, ay, nikusip mo't day tagpukpuk kaw. Ay, Apay nga ta. amang ano makiusar mo iti si Aryaw. Anya ti masapul mo, kuset? Ay na, makisiyar ako mana na banang. Na. Nagsakit una yung tiyan ko. Agawit ako mangam na gadayo mo ti balay. Iso ngay maya kong dito'y balay yun, nana. Ay, kat agdiritso kan iti si Ar. Adamot tissue ijay. Ay, agyaman ako, nana. Aw, kung nagtumot nga minantay. Jay paklan siya lako ni nana tuyang ti makagapaw. No ape asim makit ti tiyan may. Ay, sapay day jay mutikinan mi kan ni uncle mo itay. Ha? Ay, kasano ngayon day tantay? Ang mga no agawid tumot ni Uncle Inton madamdama, gapoy ti sakit ti tiyan na. Ay, sos. Sapay ado tikinan ni uncle mo itay, Kwarog. Sapay lang kumata, sana sumakit ti tiyan na. Ay, natararamidan dito'y barangay. Hawla. Umaya lagi standby pare. Ay, na. Awan nga minter aramidag ijay balay kay. Ay, Nay, ay, mabit lang man pare. Apay akas na tilangan.
Ay, Kasla damadya marikrik na ma. nasakit ti tiyan ko. Anya, Apay akas ti reaksyon mo. kunak tumig nga man, asukatan ni tuyang da mantika. Ang mga ano iso ti makagapaw, no apay anasakit ti tiyan ni parinteng. Paray, kita anak matlatan. Apay, Ha? Ay, awan pare. Adalang tinalagip ka. Ang mga no kayat mong agpagatang iti agas, pare. mabalin pare. Ay, kat mabalin na pare. Hawam matidakis na. Sa maysa, asidaglaang matitersina ni kagawad ko anang. Anusak, timapan, parakin ka, pare. Ayan mo ti agas ti sakit ti tiyan. Aginatag mo. Ay, awan pare. Nakasiramot nga titersina ni Marikuana. Kasano ngayon? Anya nga tano agawid ka pailaeng, pare. Sana nasaya at ngay pilit mo tag trabaho. No, dati rik-rik na manasakit. Saan mo mudla nga maramid na nasaya at ti trabaho, pare? Sino nga tagbati dito'y barangay hall? Ay, kahit mangikabil ka pailaeng itinotis, pare. Maawatan mo't siguro dagiti kabarangayan tayo. Mga ramid ka man nga ron itinutes, ta ipalkat mo dita ruangan. Mala, agaramid ak, pare. Kunak man, no napan ka nakiinistorya kin ni Kapitan Ije Barangay Haul. Apay ngay, anagawid ka mutan. Maditirik na ni Kapitan, tuyang. Nasakit ka no, ti tiyan na. Agraman da kusip, kwaraw, kin maribanang. Anya? Amumot siguro, no niya ti makagapaw. Awanay, dinadahal mo mutlaing tinigusyom, tuyang. Ang mga no naglalaok ngamin at ikinanda. Diya in-order dalaang kanuking ka, tikin nanda. Patigayam ni kagawad ko anang. Iso nga insira na, titersina na. Tanasakit mo't ti tiyan na. Ay kat basol ka, sakon adagaws ti pabasulam? Ay kitwin na. Awang mo ti daduma mapabasal. Kitaham lang tuyang. Ang mga numaduktalan na tiyan aramiday. Kahit dumawat dan tukin ka ti pagpa-ospital da. Ay kahit kurang da itatubo mapagpa-ospital da. Nukas kasanaw. Sa pa'y aduda. Ay na, no nasakit ti tiyanda. Awanin basol ka. Ha? Ay, makamukan tuyang. Nauma ako namang palpalagip king ka. Marituyang! Romwar ka dita! Sangwanak! Apay aya, anak kalalaaw ka maribanang. Paunagan nak maray. At dala kayat kau makita. Iti anya aga po apaunagan ka, maribanang. Sige lang, Maray. Umunag ka. Ay, agpampanunot ka kaday ba daw? Balay ko mo dahil tuyang. Iso nga dakar bangak amang pastrek ka ni Maribanang. Ay, agyaman nak paribadong. Ala, isurom kanyak no sa dino ti paglutlutuan ni Marituyang kadagiti pack lunch nga ilaklako na kada kami. Ala, umay ka, Maray. Isurokin ka. Ay, saan ang mabalain? Trespassing ti kastang aramid ang maribanang. Ala, pumanaw ka! Marikwanang, kumusta kan? Madi pa'y latirik nak maribanang. Manungal daw na nakasara ti tersenak. Uray da kusip kan kwarog. Manon nga aldaw asaan da nagpasada. Nimot inteng saan nagduty. Naimbaglangan ta sa anak anapuruan. Isong adda mga sikaso kadakwada. Kahit kumusta nga'y Maray, nakasaritam ni Marituyang. Panagkunak kat jayla ko na akinan ko ti makagapo. No apay nasakit ti tiyan ko, Mare. Wen, Mare. Day tapay ti may sa makagapo no apay nga imayak. Kita dagito'y aladawan. Anya nga'y dagita, Mare. Kita anaimbag, Mare. Kasla ko sinamot da Marituyang dayta. Wen, ket dito'y ti paglutlutuan na kadagiti ilaklako na kadatayaw. Kita anaimbag. Ay, nakarugrugate. Saan la aday ta?
Naduktalak pa'y asaan analinis adanom ti usarin na. Anya, Hmm. no kasta nga rod. Masapol ang maaksyonan da ito abanag. Nasken nga agsungbat ni Marituyang. Inreklamo da ka ni Kumari Mabanang iti munisipyaw. At danto ti taga munisipyaw nga may aginspect dito'y balay, inton bigat. Isong agsagana ka. Apay kanumanan. San ka di pa'y analawag king ka? Nuapay? Amangan mo't no pagmultaan da. Ay, san lang nga day ta. Amangan mo ipabalod ta ka pa'y. Ah, ay sus, sapay ba si Tiornong kaw? Ay, pautangan nakman ba daw? Jak kayat ti may balawd. Ay, pag nakpam day ta. Kanayon ka mo't apalagi pa ni day. Di nakmo't ingkas-kasaw. Inaramid mo lahat ti kay kayat mo. Kanya ka ita. Ay, jak ka muna niya taramidak ba daw nga? Ay, Basol mo na ita. Lapunta ti negosyo. Iso lang ti pinanpanunod mo. Saan mo pinanunod ti kasasaan ti daduma? Aglalo dagiti customer mo. ay nanatoyang. Pagadalam dayta anapasama. No agnegosyo ka, saan lang at ipagkwartaam wenno pagsayaatan ti panunutam. No diket agraman ti pagsayaatan dagiti customer mo. Ala sige! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.